Wakiri mwanjo murigerere ugetembe television karibu sana serituko oria rero ndochenga ni rituko ria Jumanne mambingi egema tukwiranirio munguru mbia monikiagera anyari gotoine kire gose anyari kwenekia una twarorire ritukeriga ndosiase kwabokire kuru gosiase kwambatire kuru emambiga na kwariganiria ase miroberi ya getembe ritukeriga kirongo chaka no muroberiga bwetwane anene muno ase ekionga chinsa 12 chabono mambindo chinganigo chabutokire chinsa 12 ne chitagika 10 na kira bono na kwariganirie rinde nyare gukomanya ayagenderete ase chinsemo anene muno tukurigeria kurwa ase eriroba ria gusi karibu sana indi ase nchira ya bene nkoko boria ngano bwate ubosibore bogusangana inche haso murobero iga ase chinsemo chiria cha Facebook chinsemo cha YouTube na boigo kwetera ase enamba yesime kira tukurigeria na mange arekoro igase orugongo orogusianene muno nekirondo chinga abantu mbakendete konya gusiria magema bwa ase chinchira chobotutukano na aboigo na manganande amange anene muno nekirondo chinga kirokende nigo oburendi bwakeire ase chinsemo chinde ayona yanda mange na boko bagoko yanyora ase omoroberega umwanje murigeria karibu sana nchengoro kwa Matilda Obaigwa na kurase studio ya kabere nigotorenere Havila Kariri na kurase magiga yechu kamera Wilfred Matundra ne mambingia ndatenga chitariki ni isano na isato chomutinyiga okane rocha motuka kumnyoka chigoli nchire kwa bwate amarora nari kwa bigitenga ka kiwika by April ebintombire mbwana takoba anakode usebono twakore first quarter yo mwaka bono tochagete ya kabere kayuma nayo manyete ase gwaikire mirobiriri yao kwa bwate yo mwaka uyoga o 2025 karibu sana nekirongo chaka ekionga kuchaka kurase county ya Nyamira nekira bono abamenyi bechinsemo abachakire kuboria buna uburendi bunyare gotingirwa anene muno abare abanyero abamenyi bekenyoro kia gesero gesore ime ye ward ya township egotoka me bunge ya West Mugirango bono nekira bakuboria bona mbabonete gotingerirwa oburendi ase chinsemecho nabo igonekira bakomomocha umugavana bwe county ya Nyamira Moske Amosinyari bo ngatara bagakwenekia nganonye chinsemo unecho chanyare kubekwa chitaya chabutuko erigokeania ebikorwa abyo busari gosobusagani bikoba bikonekiwa ase chinsemecho ayega kubwatekana na ritukore goro banyarete kuboka na konyora omoga koyomo omanyekanete una George Batasi oyo ora umamenya ase chinsemecho ase oyo nyarete gotoka kaitire nabo igo ase njira yo kubutorano gose kubutorano ase kutumeka ebyo mafuno musaketo Paul Kapo agotomanya kurase county yo ya Nyamira Kosoka na mole kweta ochi. Muranguro koronera nairo yo matra ngonyora insaga kya kenyin ntiro naso kuralio kagie. Nemambia yelitukiriga lya rero. Ekibamenyi bechinseme chigababokiramo no muichano. Ase gotebekana obutukubugokira rero abantu abo bataramanyekana gwika bono. Basweta sinkeyiga y'umwarimu aserieta George Batasi. Uyoro bamenya sinseme chiga chikenyereka gya gesero. Gesole ngakire simichane ngechinza chabutuko sasta onteita abaibabo byachine byabyitire tatu mirira kintu amunyokiri genero ana na tukubona mama na ke story yani ngonte inati bantabu bacha babu gichingo ko tatu soka gochikurigeri chingoko tatu irege kagocha kurigeri oirege kakoira na mamu chikuri ochikwendonyo umurango gwaturu goru gwatusie kumuru kunetochi ochikwiguro murango mato gwatonyora no bamokenyere bamutugutire nsabu kurengana muni amateye igani gonyagusira anyarite ko bagakwigwa chingoko cyabugirie nekero asogate ko chirotota no ateranete bwango kurende chinga kyatema ko mubwate niganyora o Kenya kenyurubube onyenabo omukiabwa eyamateye iga gotema ko mwira senyagitali ya Nyamira nigo onyara koba gokwibura matunda kurende nyagusira usiriri buguma bwa senyagitali iga ya Nyamira asenonya nabo eyamateye iga yichaniro bokorerwe nyagitali iga umuranga watebya gento kendana Nyamira nta kumutira mpaka pakabono iga kerto mbake katana magatana kana mona register kerto na ko register to koirana ba magatana to na ko rachiusi kerto ko chiusi to makanya kamesio si kikora kisiekire to simona to chikora tukare ko na ko rachiusi auto atuko mongwano ka ketana karaire lakini chiusi nje cha to karende
paka nasonugo menya baiga kurasoro kongorega niko bagendere ko bagwichanira ebikorabo nebiga byobosali byagendere komente kana samatuka bwangwiga ase basiemire byara serikali ya kaunti ya Nyamira na boigo ne serikali nene ase bababolire kweneke buna obolendi ngotingi wabole chinseme chiga asokubekwa wechitana bego gwakwa wechi patrol amangana security account yeito airanire nsepi kanto bwata bakongu za 12 igoro ikanto kenyomba iga pare abantu bakoliwe gazibokia ndo bwata bakongu tajale ngagenengeyo umane security ndo bwati nonye kirait secha akakurupara sikusinchiyo sikuisi hotel netine ncherere ndonge ubago bwechiwe Nyamira none patrol nata butuko kata tuno jona baska none patrol nata kyari kitiribusato kwana Nyamira kwirna tindo chino no muskari nje ono majantu wa Nyamira monene sana nabo muntu goitu kabisa ejirani aiga konyora muntu atari kuna ngoyo goite nyarebe moina. The problem with our security team egento bago chabakora abasalina bako bwatonire baigorero kabere akere gento buneke kiabere buna bonoiga nabura ara abaskari rali patrol jikoba akero kiabere bwangu amatuka ko erabere nende twanyo twere ne to normal life nenda abasali bali bakoraki bairana so omangana yo security tiabe itukasirituko eginko reporter gatasini kyo wanchete kya gatembe kuruge gastin semechiga chikanyero kya gesero gesole imeye wadi iga ya township ebunga ya West Mogrange county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwancho murire gutigana nayo nekira bono serikali egenderete kurwane akigima amarwa atancheiri ase chinsemo imense ya Kenya niko bono ritukore igoro abanyanyimbo banyarete guitera amarwa atancheiri ase chinsemo ose ase ward ya Kiogoro egotoka ime yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii chirita gwetania chiribuche chirita niko chanyarete guiterwa nekira bono abamenyi bechinsemecho banyarete kuburigwa banyare gutigana na ubonchoreria abuno nabo igo kwesonania ase ubonchoreria bonde borubya burabakonye kuna musakito Daniel Ontiri agotumanya kora ase chinsemecho engana igoro yesegi ya marwa tanchiri teringeni ase tole umukia ogendere kubekwa nababwatani ao helio koyasiria eikiga hasoroboti rwabene nigoro yubube bwa marwa namono haria tanchiri ne serikali yeiga Kenya nobube waengana yarolekanire kombigwa nabange namono abengi abaonia nabatumeki baye umurai wense Dr. William Samuel Ruto nomokonyoe umuske Kithure Kindiki umukonyi w'umuske Ruto mokoro umuske Rigathi Gachagua n'umuryoye umusubati Dorcas Rigathi negati yabaria ababere bakorelekana kurwasa matuka magega bakubeko mukia asesegiye wike kerengo kyogo chakia nonyena makabeso eliokonyorera abasa abake chigasi bagokora eligwetanga kurwasa botumekyo boiga noboni gento ke baisa koirera salenene nogweseria amagima barabu kabanyene mambo ya madawa na wale ambao wanahusika na kuuza madawa na kufanya transit ya madawa katika taifa letu la Kenya. Tumeweka mpango kamili kuzuia na kukabiliana na wao, wale wanatumia maji, wale wanatumia ocean, wale wanatumia airport zetu for matters drugs in our country, and it will not be a place where peddlers and traders and crooks are using our young people to peddle drugs in the Republic of Kenya. I do know there are some public health concerns, social concerns, economic concerns on the impacts of this problem to our country. On the illicit alcohol and drugs and substance abuse. This has gone on for a long time as we watched as officers. I want to request our officers to reconcile their conscience, that much as they are officers, they are also parents. The problem is the mother. The problem is the father.
and the problem is the family. Amarwa nigabwato bubonge egatiabo koletero monto mochando o high blood pressure gosamanyinga wakaigoro stroke pancreatitis urire wa liver disease liver cancer urire wa cancer yomunwa cancer yomotwe nebigoti nonye kansa yorobere egati yemechandende menge egentoki irete ebyombe au biria bya serikali na biria bitali bya serikali weso nagati egati abo ekyombe gya the United Nations Office of Drug and Crime UNODC ekyombe kya Nakadago National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse egati yebyombe binde binge Kurwase County ya Kisii Isaya Mokwa Oyurumu Assistant Chief we sublocation ya Boronyi Nomo Chief okora location ya Matunwa asichinga keche Jumatatu ya lero Nere twabo ya egutua asorobotirwa bene oyo omugano ye obeira semitandao yekerero Namona sama tukabwangwega igoro yomokyo ya asesegieye Mapema lero nigo twatarera omugambe wiga asese makora imiye ward ya Kyogoro ase bunge ya Nyaribari chache aso witeri bomurwega ase binyoro au na otabuna nigo abwato bubonge twikiraniri kuringana na machikali ya serikali bunetagete egere guthirie binte biegere abantu banyore kinga kichingi abana baende skuru abantu baende mugondo egere uchumi itekine asese mwende otabuna aso bonyabibuga ngwetera bare mechande menge na igombaga nitie okubwatisi wawe chinguru cheigoro kwa mfano nkonyorore no enabengi abambaro bare fero style ekobesegi nkonyorore tukubabwata nande baika babwatokwa nande baira nebinyuru baendera kuonia ku chief station cheito namangana mange abwatekaine na magana yo no guthabirisho kwabo tukona kore challenge kera jinse joko nyoranga ntubwati njera tugukubatanga ati njera bagweta litko lialero mugambo yiga nigaitira echanga yechirita emyemo ekangara echirita chimibire osalia ebinto bigotumeka na urwa obosemia sebale kuliga chinchira chingao chokomenya nonye nasogotema obonchoreria mpaka 2020 is total eradication ya mangana yebinyugwa asense meiga abasae abatoka babarachite ase biosiki au emambia ya lero nigo bigo benyora kongu nabange bamenta buna umukeiga oisa kogendeligwa ase chinsemo au asorogongo rogusi lero lyo amange amaya na chikogendera ko enekigwa Twensi tuwatrene asisigiga yoboengi obonia nubutumeki bamurwa tanchiri wiki kiego chali tuko nechinga kibune chalero kerna ndinda cho kwaliganira robot rwabene ngurubaterega seni kyagatembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri Mwancho muligereria gutigana nayo korwa ase chinsemo cha Virongo sase wadi ya Virongo egotoka imeye bunge ya Nyaribari chache nigo bono litukore igoro ya matemo ya bogete no moichano magigayo konyora una engombe yabo teiyo ase obweri egekorwa bune ekyo kose ekyo tikyarenge egekorwa egetangani ase ekenyore ekyo na aboigo nigo nande umongino yo mukoro ase chinsemo cho nere ewiki yaeta nera nyarete kuboka nera kanyoranga engombe yaete yo kiro bono yarorekanire nga obwi bwechombe gwachakire komentekana ase ewodi yo ya Virongo nekiro bono obakuburia serikali nyare weswanania na boigo kweneke buna oborendi bwanyarire gutingiwa ase chinsemecho na boigo bali banyarire gusiria nibo yabo gusetuko yabo banyare koiranirigo museketo Gabriel Nyakundi abotomanya korase chinsemecho cha Virongo ya mateyemo y'umugaka umanyikaine munashabika musati nigo yabukana kunyora engombe yabo nigo yarusiwe asobere ase batamanyitini ngo igetega bona ko yerusia kurengana na barboni go bate babuna nigo babuke imambi ya rero ase batema ko yerigia ase bataranyonyora wikira bono 12 nagenda guciumira icyombe singo ciumira gweri nanyora ngombe ya moteyo gitubwatha cyombe inya wone ngombe ye karona nyora teyo mumurumi ntonte binga karanyiri galiki abu se kibando imonyore gusino nyare kanyarore sere nali galiki ngombe yo
obo maene nabo naetanana lakini tinye roji nche shabiki Moseti menyete Kenyoro kia Migosi sublocation ya Biombe Birungu location igo nache kuboka bono mambi nanyora mu minto kwantebinga eng'ombe ya sina sibitete kurwa kuboneka twachikogereria twanyora ngati yandonsi namatebiri ndo naye itaitanga gusinonyera no nikibando no nimisi gusinera kanere manyikane ngaye karate kinye chete kurwa wogenderego n'abantu ndi bacha bakoraki banza kuna ko bwachikuri naende ng'ombe ye nera ategemete mono nera arwarite kamuranche gakiake asimuraje igwe mototebie igotwara mabera manene ekero twaikaseri isikoriaye twanyora ng'a nigarwarite naende bwechanda nga guchiatare konyora eng'ombe ye nyandiria gento kegotebi montaonie egere rwarerie bono igotokumetie abaminto no toichire isikoriaya tondogete ng'amang'ana akira umugambi esimi ogwesa application ya Birongo namotebia umugambi twasi eng'ombe ya bolire koruka nachire kunyirigi ya bolire umugambi ontebi natema kunyirigariye natema kunyirigariye nabwati amabara tokurwese eng'ombe yasibire nagenda paka ase ipare egosoke kwende skuru ya Biombe nanyora umane eng'ombe ina bwe esibeira abu no yarinireti egari yakete ekaimukia egaunchukiro wone karo nakora igo naeleso umugambi iguru buna nanyora eng'ombe yu umugambi onteigenda paka police station ya Birongo uripoti nabo naenda paka Birongo police station na report narika opi bantebi bono mbatigire gasi ibakore barigi bono nabo togenderete kurigia eng'ombe yu paka bono iganturanyora nturamanyesere asebaka oroboti asegetaseni kyabanyimbo kya Birongo asebutuki bogenderete asebaganiri onde wensi oyirayerole kubakera esimigo se kubakera oroboti asegetaseni kende gyonsi kyabanyimbo twale gusaba ng'onde bwensi uranyare kuigwe se ng'ombe yiye mwamwere enkobe likobe lirabu onde bwensi uranyarole anyare gutwa kire report gusabe ke report ya se police station yende yonsi na gotoka na tuyende toko tonyerole gusena ase ebikore bingamne biga byachakire korokana asensemiga ya Birongo eyo gotoka ase bunge nyaribari mchache county ya Kisii asebaganire serikali gochya koba maiso nene mono iri gutanga ebikore bingamne biga ebibirarete asara ase abantu bariya barabatugi Kingo reporter egetaseni kagetembe korwa sebunge nyaribari chache county ya Kisii nchengoro kwa Nyakundi Gabriela Mwancho murigereria nase ensemo ya siasa kurase orugongo orwagusi nigobono ensemo gusigati ya barai kurase orugongo iga orwagusi banyaro wesokia na kubolia buna serikali iga ya Kenya Kwanza gikurawa no moske William Ruto nebonete kunyura umugusi anene muno sema baga egenderete kwenana ase chiabisi wagukwana na bariki bamangana amaya kurase mucho busongori tukore igoro nigo egati ya bara yabo banyarete kuboria buna umugusi tarabaga konyora egetari kerike bonerete ane muno ase uburayo boiga bogenderete bono una uyo kabeire koro ase ewodiri ya Kiogoro usoyo kabero mo MC ase chinsemecho moske Samuel apoko nere nabeteka ukwanera engane yo nekera kuboria echi nechingaki omugusi abonete koimoka aigoro na boigo kobeka eriogi mono na koinyorera ribaga rinene kigema ase serikali usase oburai bwabono rero twatenera magorobe ya bono tokurwege kure kenene gochie president ya Kenya na Kenyingi manga moto igwe ebirero byaitu ntuno mugusi ese government chiaitire babo uru babo Kibaki onde tayonyore chikura cy'umugusi kinyinge na rutanyorete around ye lakini akera tukurigerie information ye government ya yaroseti umugusi gatigirare sana government chindi chiaitire umugusi gare konyora chi minister ibere onyone chi permanent secretary chitabe insi ya ibere osisatu lakini government ya Ruto otwanyore minister yemo uyo rengo kor kumacho kunero mutangani agaja kamugusi agatoyo minto gamba nturgo kana twira nirimbu ya mono pati go ikama nyingo mugusi ekero komenta chikura cheito cha Kisii na Nyamira na diaspora etotani chikura milioni 2
nandi chionse pi tukamwakira bona mututete kumuburi ng'aki ekera akorengereri buya uikare gotoe minister yemo naye na Nyamira yemo nekera ikiri GPS aye Kisii county eseng'enjere nene GPS ibere aye na Nyamira PS yemo lakini bono iga Nyamira tebwati ken tebwati minister tebwati obo PS Kisii mochonda tutise tobo PS oyo minto isaboke nanda agatoa gento kungatera communication geta konyo mugusi tare gotoa ngento na agrigaja egakora Kisii e community ejo mugusi yanje tobulimi togo chagwa tuteno mochokoro lakini ebikoro byao mbirikorokana no mochokoro ekero gwachaga chintunde gwachiro sese tosenye o promise bako mwana ndo ko kumatoke ngaki mintampanga kwa wiki mbili mintampanga kwa wiki tatu nere tu expecting nkomoro bo PS tomoe omwana ndo akora interview kurunyali bali ekora gwature to minister bwana nyali bali okavoira bugetu twanchira netengo yo mintu migosi nemireme miyakora we expecting nyali bali bona tanga konyora yali ngino no bo PS yobo mwana mintu ko kwetu wadi kisema tomoe okavoira bo bas which is right we accept naba gusi lakini tutagete na ndo tomente obo PS bonde abere okomoganye Kisii no yomo Nyamira ento tutade gotebia abantu bamintu bari mu ODM na mo especially gavana yetu ya Kisii county nerore deputy party leader gakwane na Raila obo minister na baro boche gusi bona ngana tu atenanga onya tori gokorobo intu bono tore seti wikatube komo muroito akomenyoki na nda korusio biroko kiya kwena na yana na ore tibesa na wachikurara bogere mate endo tutegeta mangana yendagira obwoyo bwarusi kuguruse itoke kekana tu abagusi na bali uno mwezi wate tutegete na abana bali baito batare na Ruto bagakora bagasi bagakora campaign both Kisii county na Nyamira baligererigwe begwe mirimo ekiyagana tubwato mwana omito Charles Shiwa matoke tubwate bosire timo tubosire ko rwari namo na abandi yamanya gutuka na abantu abantu kwegwe mirimo teri kurigererwa una ntu no mugusi ntori ya serikali ekiyagana serikali yakire ne yo kubwata na ya bwata ine boniga utagete kurigeria serikali ngakitokora tumanyikana na nturi twara abire toko muna baminto batebire tokwebusana yatoke ng'ombe ya nyenyiru ibagatogona takowa egendo keria kenoru twanyora nganturi koyo igobona buno mugusinche nari wa piri kochigoche se president ngekera gokorwa ebinto onyora gusi nero ororo Nyamira county na Kisii county egere birugo kebigotoka twatoka ngana intunkoyo gutora gekogera kero twarenge campaign twagete kurugusia twaka almost 48% nkirenda gototigera maega ibona ari wa piri ngonye ndirie kunyarekana nabangete sabari yae tigocha gusia totenga kina korireke nane nimba korireke gutigana nayo na asensemo yobocheno rituko ria igoro gusiti tariki isano na ibere cia omotinyukane kira omwaka nigo ensengima egochingira rituko ria World Health Day bono rituko ria igoro ime ye county ya Nyamira nigo waziri bobocheno omanye ase erieta Dr. Donald Mogoi anyarete kwerera igati yemerobereri serikali ya county ya Nyamira ebekerete abamenye ebe county ya Nyamira nemo na sensemo yobocheno nekira kuboria buna aise gose guchaka mutinyo gatano na kabere umwaka oyiga nigo o serikali ye county yo rachikone kiabuna kira enyagitari ime ye county yo nebwate amariogo aisaine naboigo nekiro anyarete kuboria abamenye bechinse mecho buna chinga kibune chigembura enyinge gendete gutwase orogongo rwagusi mbabonete buna gosekero oyomo nabonete kubaga korara ime yenete ri gutanga aburoire obwa malaria naboigo nemechando egocha anene mono gwetera ase chinga kichiga achembura omuseketo Fatgad Gesemba kurase county ya Nyamira na robotioro asenchira ekobwatia chingaki enzengima ya chengera rituko ryobochenu nigo kurwase county ya Nyamira gwetera somo waziri wobochenu Dr. Donald Mogoi akwanire ebitambukiro biria serikali ya Nyamira yaikiranirie erio kwenekia buna obokoreri ase county ya Nyamira kebochenu n'obuyabore lero World Health Day ni rituko twasherekea progress yetu akorera si amwana itafya tune county ya Nyamira ande serikali y'umugaba na His Excellency Amos Kimubiru Nyabibo tuakira tua kadhaa si amwana afya asto para dialysis asto kwa CT scan asto para operation ande masi referral hospital yetu ya Nyamira
bari abange baringiga gamba maite nganto wate Doctors Plus asango korere we cooked it and to nyaga ko batogo manza kwa limiti abo iroro na yino nyo tagetenga private wing aigase Doctors Plus na batogo ya batogo limiti aiga boigo na kwanira obokoreri obo bwachakire gwikiraniwa ase nyagitari ya keroka eyo bono iga iganeirie ukiniwa gwikase birengo bya erfaro ya keroka inere tulikonere rifaro hospital ya itu akabira se county to ya Nyamira na last week batwani abantu baringi keroka mbamete nantwanya ko to kore operation ori tangani ya mauga emeroberio yende kaunti ya Nyamira babekire nsemo eryo gukinia obokoreri bwobochenu neyeiga on Wednesday mambiende tojuto igoriti yatayende aliye nyitari yekerenyo iye kobeti yatentanga nyasa Nyamira North na kobenya nyitari tanga Nyamira North ya Australia ko to kurifa abaroiro baito kubense miri ya Nyamira North ninya gitari ya Nyamusinero kwangoiga kwagacha tori ethietoro eryo gukora omuchando gwa mariogo ase chinyagitari nigo muwaziri oyoiga abekirara bubuna guchakira omutieni gatano na kabere omwaka oyoiga nigo ekigancha keria kiarosetigwe eryo korora buna amariogo na isaine ase chinyagitari kirache guchaka gwikirania obokoreri bwaye bari bayiretse Nyamira ntwabote twakabuturenga revolving drug fund yakumutinyo saba wana kwa tutura mangana ya revolving drug fund kuhakikisha na kile nyagitari yetu ni kile yoga liyo montata kiru kodi nyorasi nyagitari anyari ko nyororo kia recoverability tonje tinga bono ko muftori ko intellectuale ko tuwa 40 malioga nyagitari tusko kutia revolving drug fund chingaki echecho obasemerie abanyamira buna nerebuya gwetanga kurwase oborwaire wezozera gose malaria wetrase okobaimeye neti hanane chingaki chabotuko na enkoromba kobera isiko ige kitoko emisanke linga kiyiga tonyara ko batuwa kikisha na chinet chitwa wete kero mwako lintu wete chinet uchi familia ane 1089 se county to ya Nyamira chinet chitwa wete mwana serikali akimwakikisha mwarara andenet yoba kunyara nitukunyara kuspray to spray yegere chumbu chiweze kuruma abana baito chiweze kuturuma tuchikonyara malaria kiyegera malaria tikingia hinko reporter agatembe kurwase county ya Nyamira Njefatigad Hisemba mwanjo murigereria na sensemo yechisemi aborokiwa abanyaruka kurwase chinka chitari kwenyara ane mono kurwase county ya Kisii nigoriti kuri igoro banyarite konyora amaigerio ase omochie kosase chinsemo cha daraja 2 abo bakurwase chiskuru isano na isato ye county ya Kisii amaigeria yo kose inse ye kiombe ikeri ikia Girls Opportunity Fund nigo bakwe amaigeria yaiga chinga kichiga bare asorusa nekero bakwegeriwa enjira yoko beka yabuna abanyaruka nabo igo gosegeto hanene mono gukura amasomo abo ekero bono barabake rinde goche wekonya ase amatuka abo simuseketo anko dipona sanya no roboti ura sinjira ekobwatia kero mwana tari no kubwa kwogochora asa kwiburwa aboroki wa kurwase chamate chire no konyora wainse nigo bagenderete koba no gosemeria kwogonchuria amagima basa matukari busio serieta ngor Stella chuki como terminiki kumbia siko pero tore se skuli ya daraja 2 amona abana banyaruka uitanye niyemo abuto kwa support ya sama somabo uwase umusaada kwa nyaruka kurwase Girls Opportunity Fund kwa America and Obama Foundation igore ro twaringe kubareta ase Obama Foundation aliako ba obosemanga na kibako genda kuri barriers bagweterekero bakuliye chisemi cyabo. Today we have over 100 girls here with us from 8 schools. These girls have been supported
in terms of school fees, and now we're giving them mentorship on various issues. For example, issues to do with the violence, because when we were talking to the girls, we realized that apart from school fees, they were going through other challenges such as physical violence, sexual violence, and even emotional violence. Asomurubiryo bwokonyora maigerio elyo kwirenda buno mwana omunyaruka gati y'abarimu bari bakorera emechando abana baiga bagwetera nigo besokia nakogokera omurubiryo yoiga o Girls Opportunity Fund. Emily Nyamusi Nyakundi from Samora Secondary School. We were privileged by the SICOM Society. They came to our school, they interviewed the girl. They took 17 girls. They paid their fees, and we were here for a clinic. Beatrice Orondo. I'm a teacher from St. Patrick's. I'm also representing my community of St. Patrick's here at SICOM's session. We thank SICOM for empowering these girls, especially financially. It has enabled them to access the education, and besides, they're doing a great job of mentoring these girls, especially the vulnerable girls. Here today, they are being taught about goal setting, importance of education, relationships, and also gender issues. Ninyanabo enchira yemo yokwena nalibaga asekera umworokia. Bana batugata abantu babo balibale chinkakana bana balibalwete kifandili tugate misando wao na bwa kutegeleka se program. Nigere yengencho mono asenchira yemo jogokiania ebikora byokonyora marito amapema. We get to have an in-depth discussion with them, and we're able to help them sort out some of the problems that they have at home, help them to navigate through those challenges. And the reason why we are supporting girls is because they experience more barriers compared to the boys. And we hope that through this support of school fees and mentorship, we'll be able to level the playground between the boys and the girls, so that they're all able to finish school and pursue their dreams. Over this holiday, we know that most of the girls are vulnerable, and they could be engaged in various activities which are not good to them. Some of them, this short holiday, they become pregnant. Some start relationships. Kuripotiri kitasini kia unambeyemo kia getembe kuruiga seskuru ya sekondari ya daraja mbili utoke mijebunga ya Kitutu Chache South. Retira na inkoro kwa Dipon. Asanya. Mwancho murigire nakorwa ase siasa yense ya Kenya nigo bono omo bishop korwa ase diocese ya Kitui mwanyekanete buna Bishop Joseph Mwongela nere anyare kuboria aba Kenya banyare kwebanga mapema ase gose bosio bochorio bonene bo mwaka 2027 ka ukona rituko riegoro nigo anyarete kwera buna ekiro ase kero nigo aba Kenya bakoba bagochora barahibara babe kiagira tibari kuba abako tibarikoba bakwebanga mapema na boigonekero aborire buna abaraimba bonente kurigereri gwa chinga kibune chiga nekero egoika chinga kiche campaign na boigo nekero bochori bogoika gose chinga ki amatuko oyo waka chikura banyara kumanya ngaki mbaraiki bale abaya babonete kobekwa abisi. Me, I want the future of Kitui and the future of Kenya to start today. We must start thinking even 2027 mapema. Najua 2027 itakuwa namna gani? Can you have a peaceful meeting like this without coming with goons because you want a political seat? Lazima ukuje na magoons. Unaingia hapa ndio waanze kutushtua. Why can't you sit there calmly na tunakupea kura? Kwa sababu sisi ndio tuko na hizo kura. And why can't we make right decisions? Tusianze kwa datata kila wakati, niliwaambia mutalia. Alafu naanza kuambiwa za munalia. If we can do the right thing and do it the right well, we can transform this our county, we can transform this our country. Sasa nini hatuna? I always say with the brains we can even create rains. Tunajima mabos, tunafungia maji inakuwa, tunastore ile iliyoko. Unajua kuna mijamaa iko hapa na tukimaliza hata kama hakuna chakula, hawezi kuanza kupigania chakula. Hii mijamaa iko hapa. Ama hii kwanza hii lot yote. Hata watoto very disciplined. Huwezi kuona mtu hapo anapigania chakula whether it is there or not there. Imagine hata mimi nimekuja asubuhi nimechelewa kidogo, sikuwa nimekula breakfast, pia ni wakati wa land, nimeacha ma hotpot kwa mission. Kasema hapana, twende kazi. Sasa ningekuwa ninja inanisumbua, si ningeanza na kula.
But now the food is still there, will also be there, and even if I don't eat, I'm not starving. Why can't we get to that level? Tukatwika kama mguza anonza, tuisa ingiti, tuika naziza molio. With education, we can have 3 meals a day because you have empowered yourselves and empowered our people. And anybody who does anything must be aimed at transformation. This school is aimed at transformation. Anything you do must be able to bring that impact to other people and attract others. You cannot say Kabati trees don't grow. I asked Father Mudhamba, how did yours grow? Kwani zinanyeshwa Roho Mtakatifu? Akaniambia waling'ang'ana, wakapitisha pipe kutoka kwa parish, wakaleta huko ndio wang'ang'ane waendelee. I hope one day we'll also have a boy. Hiyo tung'ang'ane. Na mimi nikifanikiwa nikiona mahali, nitaweza kuwasaidia, tuweze pata hapa. Why not? Na wewe kama uko na nguvu, nisaidie tufanye nini? Tufanye hii maneno. For me, I talk of self-reliance because I don't want things at the top. I want things right at the bottom, in the parishes, in the stations. Watu ambao ni Wakristo ambao wanajimudu, tunasonga mbele, tunaendelea mbele, ndio tuweze kusikilizana so that we change our county. Mwancho murigere hayo negati yari nakwariganirete mambi abono asinsemo yekionga chinsa 12 chabono mambi kurene ndara chikugenda ase ensemo area yechi gazeti nigondo chinga mbaraiga tobokire na barabu abange otatika rituko oria rero chitariki sano na isatu mutinyokane ngokonyoria nga achitariki bune chiga ase omwaka o 1953 nario oyo kabiru murai wensu mutangani kigema omoske Jomo Kenyatta anyalete kubikwa biara kusanyalete kubikwa ase echera kubwatikana na kiri una ekiombe kiri gose gikundi kiri kia mau konyaniko giachakire gutwara chinguru kigima eliokorwania abasongo gose abakoloni abo baringe ase ense ya Kenya ngachitariki bune chiga nari anyalete kubikwa anyalete korutume goso gotumbume na amugusi ya goteba amatuko buna yaiga oseri tukobuna eriga ria rero nari anyalete kobekwa behind the bus umoncho murigirira nekero tokorigereria ase ensemo yende ritukoria rero nego turachikumurikira amangana ayeti semi kigima na boigonekero togendete gokonyoria buna bono nigo aborokiwa bale ase erusa yomotinyokane nekiro opagendete kwa ama aigerio ao ose obosemia ao na boigo mwibori ogendete gukwanero enchera oranyara kweneke buna omwana obo obe kire gosotware chingendo chingia ase chinga kechiga nigongo konyoria nga tokero tokoria mangana free primary education gose FPE anene mono ase ense ya Kenya amangana yega free primary education kero kende nindi achagete tokonyora osekero tokorigereria omurai omutanganiki gusomora wense oyo chagetia mangana free primary education eyere eso amasomo abosa ase chiskuru choboroso nigo arenge omoske Emilio Mwai Kibaki ase mwaka o 2003 umutinyo mutangani kigima nari achagete kuse amangana yega abete implemented nari obono ikagera chiskuru choboroso abarokiwa bachaka kugenda roro nabo igokwanyorera amasomo batari gwakanira akende egionsi kurende na nakirase kiriko sase kira serikali kurwa chinga kecho ndo chinga omwancho murigire nonya bakenya babeire bakuburia buna onye umurai gosomuske Mwai Kibaki oyo nyarete gochakio amangana yaiga amasomo abosa ase chiskuru chobroso kirogende enkoro aboria ore aibuno mokenya ngakurwa chinga kecho ikiraboniga naki serikali gosase wizareri yechisemia bere kego kwa gusemonjo riki akoriru mintu kinende byanyarire gosegeto gusemasomo kirande abere ka gosegetwa inkerengo kiki amasomo ange chiskuru chechi secondary ntoro chinga serikali gotemere weswana ni yanyara wakana ekerengo gete igiechi besa gose school fees elinde omwibori naye wakana echichi gotigara nabo igotokorira ase tertiary institutions gose tokorira chiskuru buna bono echi obobundi twari college na boigo universities asense ya Kenya na serikali narongo segete kwa kana irense mogete na boigo moibori kwa tigara naye ko wakana achivesa chinde gose chiri buna nacho chintigari na tukurigereria gose kero tukumurikira mangana yega free primary education kero kene na boko ibori na ninki gekogera hakiro konyora nga in public schools
aborokiwa abasoma roro konyara ngambali gotumwa chibesa chinyinge unless ne chibesa chinge unabono ntubwate cha remedios though nga remedio teri gochiaba ase chinga kichonse gose nonyenga ne serikali teri gosegeta amangana preps money una chikorokwa korende echiona chokonyara ngaborokiwa chinga kichinyinge bagotumwa naboigo chibesa chinge echa amatemo omoncho murigereria free primary education ningi egokonya nenchora yemo gose kirenga nigo okiaringe ikiogo chako morobero yiga na kwenekia una abakenya bange banyare kwenyorera chisemi ekero konyoranga kro amatuka magiga nigo kwa kanyorenga chi community nchiroro konyoranga nonye o access gose kogenda kwenyorera chisemi yare koba akongora konyora abantu abange bamanyiti gose mbabwati nonye basic knowledge nonye omonto gosoma nonye eri uko gose nonye gosoma no aga statement gamanye meaning bono iyo kairira omurai wenze oyorenge ase chinga kecho moske mwai kibaki ekeraringe ekora gosaringe ase kyombe keri kya ekyombe keri kya National Rainbow Coalition gose enak Kenya ekiombe keri ekiama keri kianak ase umwaka wa 2003 iyo yaireretere akanyara gochakia chisemi chiga chabosa ase chiskuru choborosonga nigo yaringe nchire yemo yogokonya abakenya anene muno bari baringe gose bari bakoro ase chinsemo gose chinka achiri chitari kwenyara eri kwane kibuna abana neba bakoro ase obotakaime banyare konyora chisemi kiagera bamanyete gose nari konya bachakire komanyanga chisemi na chicharinge inchira yoka yokwaneke nga omokenya omo Africa naboigo omwana onde bwensi korwa ase kenyoro onyarire okina akigima naboigo gutwara ribaga ria thene ase society gose ase chinsemo ase amatuka yaiga na aumancho murigira ngotigera abo ngekiagera chinsa ibere naboigo chinsa isato chabono mambi gose chalero mambi nchigutwara abageni abo turachikumurikira ensemo yechisemi kegima naboigo kumurikira naki abana bakoba abagosegetwa naboigo gosiro kebirengererio naboigo kwaigwa chisemi chiri chibwenerete chiabene erio banyare kwerinda naboigo nekiro bagenderete na masomo abo banyare gukora amasomo bari abana abaikirano kegima ndoche Pastor Henry Ayora agotebonga korwa Baraton University agoteba siku njema kwa Ombui Otori, Ombui Manini, Javas Ombui, Evans Ochora, James Maina, mama yangu Teresa, Evans Ouru, Douglas Ouru na watu wa Bogita wote. Oyo nigare Pastor Henry Ayora mbuya mono kigima anawe uwe na siku njema na abo igondo chimomanya gotebanga na ziporoye momanyi rero okoranga namba nigaonchoreri nigagotebanga ere na ziporoye akobokia abaigafu na botambe babochoke machoka ndochenga nga daktari osoko mjinga agotebakia kasamu omongina biremite na boigo omosori ebwegesusu nabandi abange mbiyamona sana. Good morning to you momanyi chisemone chanyanchonori agotebanga ekero are na ziporoe na boigo ndochenga chinsemo chiria cha Facebook naro nabange babokire buna Damian Aleki ragoteba buna botambe no are imbeyo morobule naraiga Daniel Ouma Ogwor na boigo Felistas Amogash mbia mono kigima ase okogendera koba ime yo morobiri sasa okuboka ime yo morobiri iga wetwani agetembe chinsa cha abono mambi iko mwancho murige kenda kolika ujumbe yago abo chinsa muchiri cha Facebook manyeri tari yago ase kwambatire koru mambi iga na boigo ekirengereri kya wongerekiana na mono okonyora ngali tukuri rero digo tugochukumurikira amangana yechisemi nekirongo kuboria nga onyare gutwara obosibore bugukwana anainje na boigo manya se chinsa muchiri kwambatire koru Rogers Nyariki ndocengera ubokire na bangi gima korwa chinsa muchiri cha Amsterdam korwa Netherlands agotanga watching live mo na abandi abange babo Aiden Maya Risa Maro Anthony Ragori Elvis Opande Sheila Kemunto Bernard na abandi abange Dominico Irere agotanga korwa bonyankera bomokora monene otobokire buya bia mono kigima ngwasaba ekero kwaboka usekero kwanyole ngomunguru wanchire kwawokire enkwanyara kubika amasabo abene chinse chiga Teresa Kemunta hi good morning Matilda from Karatina tuned in bia mono kigima na Christopher Atandi korwa Borangi Kenyambi hota no murugio Lydia Kerubonga iyo ni kazi nzuri chief nkagretini gagukwanira obunyabi boli bwa marwata nchiri bwanyarata gukorekana ase chinse mo chiria cha Kiogoro bia mono sana
Kenya Christopher Atandi Ijeria Keruo agoteba nga korwa Bahrain Kingdom goika Kisii County. Roda Ruth agoteba korwa Jeddah goika Nyaribari Masimba agoteba Getembe TV News update igo ere live na bwo bana basirate mo Gekonge agoteba korwa Qatar wikasobo nyamasibi mbuya mono eriko soro korwa litaro keumbu na imbusurengi agoteba korwa bonchari wo mwanja niko nane mbia mono kima ase mwensi bali mogende tukolika ujumbe cheno enamba ye studio nereyo 07264473 67 nya manyire tari awo chisemo chiromba tekuri mambi abona kirengereri kyao nkiriki anene mono ekira tugukwanira tukumurikira amangana yichisemi twabeire ekera sekera konyaranga ayekera abana abachire ase erusa konyaranga nigo bokonyora buna umwibori kwanyoro ko batiga igo kose kwa baemeremo kwa babanga turi gutwara cinga cyo kwikaransa nabarukiwa abo kose abana abawekera bachire ase erusa cinga kichiga ni cinga kitogendete ko basegeta kose togendete ko erigereria njera abana baiga baranyara ko ba mentored na baigo iri ko bakonya gwikinia abuya ase totebe nonye mentally kose kibirengererio abana abaiga banyare gutingigwa banyara kumanya enchera abako deal na mangana yega agenderete ase ense anne muno kero korigerea kwanyara nganonye uchumi nigere nkongo stress nigo erekira ase nande kero keno ko mwiburi ngatomanyiti ngabana ngutwara very stress na bolete umuntu oyo monga umwana omukingo twara ale stress nganyoro gukana kurinde ogukoinjora nga abana bonsi gose umwana ochakire komanya ebintu obike bikena bokonyora ngutwara ale stress nero konyora nga kero kinde tari komanya nga stress yabwate turi kumanya no muchando bwo bongo abwate abana baiga nigo babonete gukwanero chinga kibune chiga nabaigo ayebuno moibori otwareri bakari abene ryo kumanya nga ekero umwana ogarense ekiakili gose kwanyore nga kero kinde motivation yaye yacha okonyora nga tari motivated gukora ibintu biri abonete gukora umwana oyiga nigo konyora nga tagete gwe separate kurwase abantu tategete gukwana tatete gusanganonye ebirengereri ebyaye kumwanje murigereria tigara ime ya umurobere gabwitwani ntoche gusangayo ekero turabe nabageni aiga ase studio nkogenda ase mutumo komoge kukubolenga tubasaguska ekegara ni koiranande ne chigazeti cheri tukoria rero asigika ekeke kerebusyo amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa amatuko ali busyo ne aye omwibori kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute eryo aibundusa ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 egitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obura mubeka sili bagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale bwigo Business Studies
na entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tukwigeria beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bigona level 5. Nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6, asabego tokobundisa welding and fabrication level 4. Ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono go intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya muri mskuru wa somo chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bogwaka esimu gwetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari ya asensi yiga yokwerwanirira. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi cyarure ko rwasense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya Nugapesi elinde mokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo byakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekoro nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetira sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwako gwenia. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etv ya Wanje Tiger Tembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand au ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom Mwigo, ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers, eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange, bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bono iga asachi tile au no kugora. Chikaton emeronge tato nigo kwa growth kilo isato bosa. Kukura chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato bosa. Kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering,
Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 07083300. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyerangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange incheno manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukuruka HK International Medical Center irega yugo muchito bosongo nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse bunabono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles
California in USA. Mario gande nare tukurusia somo chio India na yande nigo tukunyarusia sense ya South Africa. Aya nara Mario gakunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya nigo kuru mwaka 2011. Twabere tukubwenia abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na Boigo omugwi asaboteri Pastor Mary Kirubo. Boigo oli omuredia w'omurubiri w'omusasuku Jumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo aguchingira emyaka 35 y'obukoreri bya inseye y'ubukristo na kurandia enchili. Watana amonere chinga kichiga aguchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga buyiga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga obusungo mucyakira chinsebere cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Moncho Murigire, karibu sana. Sensemo yechi gazeti chia rituko oriarero ne kirongurigire rega gazeti ya Daily Nation area ya The Standard na Boigo gazeti ya Taifa Leo no chire aiga ne kirotura chukurigire nande amangana mwamu ase gazeti eri ya People Daily yerituko oriarero no gokonyorenga butambe ne kirotokurigire abose chinga kibune chiga nigo ndo chinga siasa nero eri erigere mono hanene mono korase uyo kabiro mukonyi wo murai wensi omosike Rigathi Gachagua ekirondo chenga aiga bono nere nagendete kwerwanira kigima gose nagendete waka eriogi nekira gotebanga aiga acha anyarete korusigwa bisi ase inchira etaringe endonge gazeti ya The Standard ebwate ebicha gose obose bwae Rigathi Gachagua na Boigo omosike William Ruto nekiro bono ndochenga nigo kiro monto bono agechire kigima ase ebicheyo nekiro egotebanga the bombshell ningi gose egoteberego ningi giatekire bono revelations nigo bono oyo kabiro mukonyo murai wense umuske Rigathi Gachagua anyarire korokia gose achakire gukwana obobisi obonene kigima obogendete gose bori bomugwatiranitie omurai wense ane mono ne serikali yaye ya Kenya Kwanza nekiro bono agoteba nga nigo yarorekanire nga omusike William Ruto achakire gutumika serikali bobe nga nigo bono akorire serikali yachakire ko babuna
personal ATM ngabono nigo agutumika serikali kwenyorera biri atagete na boigo gutuguterare no nyambari atatageti ngabono no akurusia enibo kigima na boigo no agwetenengia na boigo gotenengia no nye na bari abaye gusabusani baye baime kigima na boigo nindo chingana kwanerete egati ya barai bari bagokora emirimo ime ya serikali na boigo kiragote bang'ani go babwate amabaga amanene na ndo chingani gagote babuna bono egente getangani nga what Gachagua said nga ningi egati ebiri anyarete gukwanira ambire aiga nigo anyarete kwera buna ntubwate oyigo manyakanire buna itumbi nekiragote bang'ani go yarorekanire itumbi ng'anero ogochika aba waziri ebonsi ebyo babwanete gukwana nene muno nekero basoire ase public places gose nga ekero babwate ebikaro ane muno bago interact n'abananchi gose mwananchi wa kawaida nga bono itumbi nerubwate ribakari nene gochika awa waziri ningi babwanete gukwana abosio bwa Kenya na boigo nga umurai wense nigoere agenderete kwirwanirira kwenyorera enibo gose agendete kwegendereri ese buna inchira yo kwenyorera ebitoki koro ase serikali ya Kenya nga the president is only advancing his commercial interests using the presidency which risks making Kenya a pariah state nga nigo bonere agendete gutumika kirego kiria bwate erinde konyora enibo na boigo nga nigo agenderete gweswanani ase ebiasara bitari ebironge na guche ase kiombe kiria kia rapid forces korwa ase nseria Sudan ekyo nabo igo korwa ase chinse mochiria cha Congo kiombe kiria kia M23 officials nga nigo ndoche Gachagua kwa the president is also involved in business dealings with RSF leadership nande na boigo berika utware bikaro na M23 officials no kunyorenga ekiombe kia RSF essence ya Sudan nigo kire essence mwiri ya opposition bono nigo yairirete gose kikanyara kohewa obo ebikaro kigima gose ribagari abene kigima ase mucho Nairobi kiakorera egikaro hali ase amagacho ake ICC ngana boigo chingwana nchire ekiombe kia RSF chabere kiabere kiogora ne serikali ga ase inse yoburai bwa yomuske William Ruto nga ebiasara mbire bakendete gukora ebyo bitari ebironge hanera muno byo gwekonya barabu abanyene konyoria nga ikigana kyo ikiombe kegerete bono na inde gose changirete ense ya Sudan yachakire utwara differences na ense gose serikali ya Kenya na boigo tukurigira ikiombe kiga kya M23 gose M23 officials ekero tukurigira ense ya Congo na gendete kwenekia na engusana nentindi gose chisegi echo bono ndochinga ikiombe kiga kya M23 ne kibonete koikaransa ne serikali ya ense ya DRC lakini bono yarorekane nga ense ya Kenya na ndigete nine ase ense ya gose ase ense mo area ikiombe kiga kya M23 nga bono nigo yarorekane muske William Ruto ereniga ago associate gose niga gendete gukora ukubwatana ne byombe biri bibwate birete tamakongu ase chinsemo au na boigo negendete gukwanira magana nde amangi ayo muskeri Gachagua ari gukwanira ase egetaseni kemo gosase nyomba ari gukwana na ababarali akorwa ase getaseni gete aiga ase ense ya Kenya page ya kane ndochinga iyo ekoerera egotobanga Gachagua Ruto uses state power ngara Gachagua niga oteba Ruto uses state power to secure personal financial deals omurai wense nigere agendete gutumika chinguru chiricha ya bwate bunanere ore ebose asense ya Kenya gosenere ore umonene kigima asense ya Kenya erinde gutumika chinguru echo wetene ngia page ya kana nyoru mugano yo asinchira engikirano na boigo ase epeji ya kane na nengo kwanirere ogosaganwa kwa yeri Gachagua se kanisa ya PCA ase chinsa mochiri cha mwiki Kasarani county ya Nairobi ritukoria Jumapili korende nigo ndochinga abanyanyimbo bono nigo ba mochiri kanisa yu ya PCA kero ekoboria gose kanisa ya PCA kero ekoboria nga nigo
abanyanyumba bo babekira mu muconga kanisa iyo techiti gutuma nonyo roboti agocha ase getaseni kia abanyanyimbo ikyokere ime ya mwiki Kasarani na kubamanyanga omusikeri Gachagua ngo tararinge gocarora erinde banyare kubeka oborendi ngabono kera kendi kina kikirete nganonye obukonyiti bwato kikiagera abanyanyimbo mba manyete nga omusikeri Gachagua konyoto okorire taro ogocharonganere biya wakoroboti mapema umurai buno yo atarikase kanisa iyo erinde abanyara kumanya njera kibagotinya oborendi ase chinsemecho ayo na yo akumubwatirani omusikeri Gachagua na ase ensemo ya obocheno ndoche page ya 5 egazeti iga anigo egotebanga na kumicha ntobwate umwaziri omukoro bwe wizara yobocheno musubati Susan Nakumicha ekera bono ndotinga nabetega kubwatiraniwa kose nakageire kubwatiraniwa na scandal ya mosquito nets bono ekero atebiringa clean on 3.5 billion mosquito nets supply scandal ngabono ase edile yiga yanyarite gose muchando yigo nyarite kone kiwase okoena na chineti musikose chineti chokorarira aiga sense ya Kenya hera otebiringa nigo are ni mweupe pepe ngara bono tagwati muchando ndi wensi gose inchira tagwati kemwa kindi gyonse anene mono korengana ningane yo mugano yo nigo ase page ya 5 na page ya 5 arimo ndochegotebanga Kenya stares at vaccine crisis as US measles outbreak kills 3 nga nindo chinga oburire bwa measles bwachakire kwanya gwate kana inde kurwa ase enseri ya America lakini bono nga ense ya Kenya nigo erigirete nga serikali nigo erigirete nande tumugete chinga ki yarorekanire nga vaccine nonye yo gutanga oburire obuiga bwa measles bwabire nga yachakire gokya sense ya Kenya nga kurinde nga serikali nigebonete kurigia chibesa echibonete gutuma gocha ase kiombe kiri kya Gavi gose kiombe kemanyakanete buna Global Alliance for Vaccines and Immunization ngikiombe kigetenerete amangana yo supply chi vaccine asinsingima kurene nga serikali tiranyara kubotoka chibesa chire 1.6 billion elinde kwene kyanga a childhood vaccination program negenderete kuikirana aiga sense ya Kenya ngabono chi vaccine chachakira wakya gose chanjo cha abana chakire ase chinyagitari korende serikali taremukie gitambukiro kendi yonse ngana ndio buriro bwa measles bwachakire goita abantu nga asense ya America waitire bono abantu batatu mugano yi page ne ya 5 narimo erinde oyonyore asinchira kerano na page ya kabiri nekirongorigereria mangana drama nigo chigenderete kigima ase chiskuru au ime yense ya Kenya nekirondo gotabanga drama and film festival boldly explores dark truths of society ngabono nigo yarorekanire ebimina no gusama amirania yaiga ya drama yo kugenda wakachikono waketengo na boigono kwegia ase chiskuru au imense ya Kenya nigo bona chakire kworokia ebintu biri obogundo boli bogenderete ase ense ya Kenya nganonye bona amatera yaiga abana baiga bakugenda go perform gose bakwegera nigo arorekanire agosokia obwebe boli bogendete kwanikiwa ase ense ya Kenya ase amatuka yaiga nigo ndotenga ebirenga bya matera yaiga gose alionsi abarokiwa baiga bagokora nigo bire ase amangana protests abductions femicide organ trafficking and corruption ndotenga themes revolved around protests abductions femicide organ trafficking and corruption in a festival that championed artistic freedom ngabono obosibole boli bokwane kiwasensemeyo ya drama festivals nigo bono yarorekanire nga abono chiskuru aochi esokire na gukwanera gose kumurikira amangana ayaiga yogocherero amangana yokorobekana amangana ya okuhonererio kwa basubati gosokonya goitwa kwa basubati na boigo ntubwate amangana organ trafficking okoni gwa kwebimo byomubire umete kerokene nkwanya kumanya gosonyo mwanjo murikire tumanyeti amangana yaiga organ trafficking na bokonyaranga omonto kose abantu mbare bakendete kuunereriwa asinjira yo kurwa ebimogete byomubere byanyara konigwa kuchase chinse chinde ngabali babwate chipesa banyara kubekerwa iyo bali batari kwenyara barusigwe bimo byaba exported nonye kucha chinse
chinde ngabono iyo negative ebinto biri nabo igo obukurumi ayo nayanda mange negative ebinto biri byabere bikomorekerwa gusa amang'ana aria abere gakomorekerwa ase amang'ana a drama festivals yo echiomwaka oyo iga na epage ya gatatu ndoche na omugaka naraiga onyara gosaba okwabera gose ochiete ng'a nkotumekare ekenyuwa akagenda ase nyumba y'okwegokia nabo igo nari anyarete kobwatoka amang'ana yogoichania ekero anyarete koba gakoerera buna obeire gakoba gose obeire gagokora obwanchani na omwana omonyaroka omoke ekegima bwa emiaka emeke gose ng'omonyaroka omoke bwa esukuru nabo igo ng'a akanyara komoa oborito bono omonto oyo iga gose omosacha oyo iga ere niga abere gakobisa eng'ana eye ase egeke egetambe korende rituko erimo akagenda akabeka ekenyenga kiaye bikamobwata akanyara kwarora ekero are ase enyomba eyemo y'okwegokia nabo igo gokwanera eng'ana eyo aye iga korwa ase county ya Nairobi ng'ana igo achiete ng'ana onye nabaibori gose eamate y'omwana oyo iga mbamanyete kende gionsi otatiga ekero bono abanyakenyoro gose abamenyi b'chinsemo echo bachete konyora eng'ana eye iga ng'a oyo iga ochire ase eclub ekemo ochakire koerera buna abeire gakoba na omwana oyo nabo igo buna abeire gakomoa oborito aye iga kobwatekana na omonachi ebina oyomo korwa ase ekigambero ekemo gose high court judge korwa ase county eyo ya Nairobi ng'a drunken confession a landsman 15 years behind bars for defilement bono nigo nyarete gokumbirwa egesibo kia emiaka 15 ng'a bono ekenyenga kiaye gekagera akaenda agachigwata gose akagenda agachigosokia esiri korende tiarenge eng'ana engiya na boigo ndoche ayo negati aria agenderete ase egazeti iga ndoche ng'a epage ya gatano na gatatu nero ngokwanirire amang'ana ya amang'ana y'obuchori gose amang'ana a siasa anene mono ase ekiombekeri kia ODM ekero ng'a bloodshed confusion mar ODM elections in Nyanza and Western nigo bono yarorekanire nigo chisegi chintindi nabo igo okorwana bigenderete kwanekiwa ase obochori oboke gose obochori bwoborai ime yekiama ekiga kia ODM ng'a nigo bono abanto korwa ase county bune ya Homa Bay na county ya Homa Bay nabo igo chinsemo chinde chinyinge banyarete konyorera banyarete gotigana nechingoma chimbe kero obochori obo obogenderete na ndoche ng'a ayo negati yari agendete korigererigwa kigima ase ense eya Kenya na ase ensemo y'oborendi gose obosaganu ndoche ng'a inigo omowaziri bw'oborendi bwaimo Mosike Kipchumba Murkomen anyarete gotiana keima ngochara kwenekia okorire obobegu obo bwachagire kwenekiwa ase ensemo gose the coastal region chinsemo chiri cha buna bone county ya Mombasa county ya Lamu county ya Kilifi ngabona obosagani mbore bwachagire korekana ro ekerekagire ng'anande nabera rorekane ng'a abasaye ba chinsemo echo bachakire gosoigwa ase ebiombe buna bono keria kia Al-Shabaab ebiombe bitari ebia ndoche ngabona Mosike Kipchumba Murkomen otianire ngochara kwenekia okorire eng'ana eyo ase orogongo orwa coast ose the coastal region ayo negati yaria amurekire keima ase egazeti ya The Standard yerituko ria rero na tugutigana ne gazeti iga ndoche egazeti ya Daily Nation nero ebicha nero ebwate wancho murigere amatuko naragwiko kwanyora ng'a chigazeti chigani otibwate eng'ana yemo ndoche ng'a na Daily Nation nero nigibwate bicha yaye o Rais William Ruto nabo igo ne bicha yaye Mosike Rigathi Gachagua nekero ndoche ng'a bonsi kero monto nigo are serious like kero monto nigo abumorito mono agukwana kigima ekere biche yo ndoche ng'a nigere bicha o Rais William Ruto na bakorekana ng'a no monto tagete gotogonya kigima gosota gokirie na kindi yonsi keri agukwanira korende nere Rigathi Gachagua nere ng'ana bakong'ete kigima ase biche yo nigo egazeti yagoteba ng'a Gachagua's fight back nchiraki Gachagua chakire kwirwanira gusinchiraki atemire kwirania okoboko magega yere kurusi wabisi nchiraki akwirania okoboko uchakire gosokia chisiri chinene kigima ase serikali ya Kenya Kwanza nige gotanga face off. Former DP accuses Ruto of being a master of a double speak.
nigo bono amo ragire biara omo osike William Ruto na komoteba koba omonto gukwana ore kabere n'omonto tabwati omosimamo obene ekera gukwana ngase amang'ana ndonsi gose ebinto bionsi agokora me serikali gose ase ense ya Kenya era buno omorai bwense ng'a tabwati omosimamo oye ekera agoteba ng'a you are a liar. Impeached the deputy president Rigathi Gachagua yesterday launched a bare knuckle pushback against President William Ruto's claims that he demanded 10 billion to market the government's agenda in the Mount Kenya region. Ngabono nigo anyare gukana enganeri omurai bwensi anyare gukwana matuko amake aitire gose wiki yaeta anga nigo Gachagua arigetie chi bilioni 10 eliokoraria elitagose koraria oburai bwae Rais William Ruto asensemeri ya Mount Kenya korende Rigathi Gachagua nere litukori igoro nigakane tengane yekigima kagotebanga Rais nigo akung'ainiria komotebono kwabeire omukora omugano uyu nigo arorese page ya kane gazeti ya Daily Nation na boigo page ya gatano kire gotebanga Gachagua fights off Ruto claims niganyaje gukana amang'ana yo omurai bwensi anyarite koba kagukwanira na boigo in a TV interview last night, Mr. Gachagua accused the president of dishonesty regarding his removal from office. Na boigo nga egati ebintu binde bingi nga nenchira eyemo kusenchira nyarite kurusi wa office tiarenge enchira erengi kerano gose tiarenge kubwatia richiko ndoche nga at a glance claims by former deputy president egati ebintu biri agukwanira mpire byebiga nga nigo ndoche Rigathi Gachagua gotebanga President Ruto offered him 2 billion to resign as deputy president nga omurai bwense niganyarete komoa gose komuboria anyare komwa chi billion ibere elinde arizaini korwa kobo omurai bwense. The offer was made through a senior government official nga nande omonto otumikete ko omonto ori gotumika kwa kirania engane yiga no murai gete omonene kigima eme ya serikali timanya nga Gachagua iga nanyarete ko kebeka nga naitabete chibese chiga osenga nanyarete ko chibwata na boigo president chose him as a running mate in 2022 because of his people and resource mobilization skills. Murai bwense ni kanyarete ko mochora Rigathi Gachagua so mwaka osobochori bo mwaka 2022 asekeria nga Rigathi Gachagua na bate omongusto kegima na nene mono korasi orukongoro ro Mount Kenya nga na bwate nchira ariko chokoreta abantu ba omurima ange ne serikali na boigo nga na bwate ebitoki ebibi ariko chokoene kia gwikirania chi campaign na boigo gosegeta ose gosira chi campaign cha umwaka uyu na boigo the president is involved in business ventures with Kosovo leader na boigo ndochengo kwanirare nga is also meddling in Sudan and DRC bono nikanyarete kukwana nga biashara mbire murai bwensi agendete kunya ko achakire gokora na ekyombeki kya RSF ekorwa na boigo ekyombeki kya M23 korwa sense ya DRC na boigo omurai kose omurai okorwa Kosovo ayo namang'ana makongo kigima ngando cheni gakoso kichisiri chintindi ebotanga politics impeach the DP says he regrets taking the president by his word on their pre-election agreement ngabono awani ganyalire ko regret kose nigondo chenga bona ai gure bobe kose ko iranana kubatekana kiringa niganyalite kumwege na kigima omurai bwense nga chinga kichiri aragote gukoreke okora aragote bungani ni butopwene te kokora iga Rigathi Gachagua okora bono nigo achakire kuiranana nga onyendiria amanya omurai bwense na baringe tare uchagokorabo oyo mugano ore page ya kane gazeti ya Daily Nation yeri tuko ria rero hayo nari Rigathi Gachagua ringe ukwana ritukorigoro ikiranyarite gutwara ikaro no mwari kigusena bariki bamangana kurwasigita senikeri kia kyoboraria kia KTN na boigo page ya gatano gotanga fresh twist to Rigathi chaos na boigo niko bono yarorekani nganande kubwatikana na mangana gose obusagane bubogendete konekiwa aba beigu bagendete konya kusagana ebikaro au gose chitaro chiaye Rigathi Gachagua ningi gya kwaniro iga egotanga 5 lawmakers are lead to former DP
have been summoned by police over the violence that erupted at a church service on Sunday. Ngabono nigo egati ababunge abatano abo bari abasani baime mono Rigathi Gachagua banyare ko basamonde nga banyare ko bekwa uikaransigwa na ko borigwa ninki gose ninki bamanyete igoro y'obusagani obu bakorekanete rituko rya Jumapili. Goons who had been arrested were released yesterday unconditionally, and 12 motorcycles returned to owners. Violence ninki ekegukwanera ngabono bari egati abari banyarite ko bakobekwa byara mbabwatuke turituko rya igoro bataye tu conditions chindi chonsi yani mbanyare tikwimukire gwetambukire kendi yonsi na boigo chi indo chinga ngano nyechi pikipiki nyarite ko bachigo tumeka ego sechi gari cha tumegete ritukerio nchanyarite ko bwatu kona kuirani ba uchase abanyene page ya gatano igazeti ni ya Daily Nation na ngo igonge ya The Standard yaro ni goteba amamocho kubatika no busagani bwa Rigathi Gachagua mamocho ni gobono arute tugochianonye ase kanisa ya PCA ime ya Kasarani ngani nkibotatu merete horoboti ikeka kia bwango mono kosegenkyo na andoche aiga page ya gatano alimo nigegoteba nga approval. National Assembly is this week expected to consider the committee's report on nominees and sustainability. Ngukwanerere igoro ya principal secretaries abaiga osamarita ari muraibensa nyara kubwatoka ya principal secretary usabarikia banene imechu izara nekira bono ndochenga bono nero wiki yiga nari ndoche the National Assembly ebungenene nari buchukurigeria nganeyo asinjira engikerano kegema na boigo nga how 1.4 billion government stake GoTV stake has put Ruto PS nominee in trouble with MPs ngani gobono yarorekanire ababunga abaiga bachakire gutwara umuchando na abarikia abaiga banene abachore kubwatikana ne deal ya moya 1.4 billion Kenyan shillings yo ebwaterani tie GoTV ikumancho murigire mugano yo nabukoyonyora page ya gatano arimo kumanya yo asinchira engikirano na Mudavadi president loyalty test and the shadows of a new party. Mudavadi president loyalty test prime cabinet secretary battles links to a new political party amid Kenyans growing disenchantment with the government. Ngani gobono ya chakire go to ngose ngani go ya chakire korekana musike musale Mudavadi ngani go achakire korekana ochuko chaka ekiama ekeya bono yo rachikoreta amangana yo gutegenana imeye serikali anene mono nekero ale ase serikali ya Kenya kwanza nande anyara gukora ikiombekeri kia Amani National Congress gose ANC na boigo goswa ime ya UDA korende ere lituko rigoro naro chengero kanire otebirengani gari me ikiombekya ikiama kia UDA taranyara gutwara kirengereri kyo guchaka ikiama kende lakini kwiwe ogotebwa nga lise mwalo lipo na kama lipo linjiani laja ngekera bono roche aba Kenya gose ensemo yabarai bachakire kunya gutwara okoranga Mudavadi na chake na gutwara ikiama kende igonga ingane yo ne kendrete MBO yo ne kendete kunya kugusa korende Mudavadi areni gatene kima kokana na boigo roche kukwanira mangana yebina bya maremo na ase page 10 nkwererere buna aba Kenya 52 na 78 the total number of Kenyans abo banyarete kwikase getikeri gya Jomo Kenyatta kichindege kuse JKIA kurwa ase inseri kuse bari konyora babwateraniri bari ase chikambi ase inseri ya Myanmar bono banyarete kotorigwa ne kirondo chinga egati yabo bari banyarete kusanga experience yabo hanene mono ekiro bale ase enseyo ndochenga oyomo nga Myanmar ritani oyomo oye igati ya bari banyar tukoirana tebetenga I thought I found Canaan only to land in hell ngani gabo getenga kero kende kra igwetenga onyalire mire mwa sincere ya Myanmar agaikaroro ni gabo getenga oikire bono gosoikire paradise oikire ase ni bere oikire bona sago chigoikirania chindoto cha korende tamanyanga nigo enyorete gose nigo konyora soire asa kongu kigima odil egotebanga
Victim explains that they were given targets and tortured if they did not meet them. Ngani go bari kubikirwe ibirengo gite gusabatebwa babonte gwikirania mangana gite utatige kiro batari ko yikirani ngana onye arenge kogena mamincha yobone bwa mwanya bantu nigo obarenge ko tortured bari goitwa gose bari ko gwegesusuro ekebe kigima mwancho murigere mugano uyu ne page yako lakini kerekenene nga igati ndoche serikali yatemire kokora biya kubairania abaiga konyora abachandigite asinsemeyo osasinseyo ya Myanmar na boigo ndoche ngukwanirira mangana crime egotebanga last moments of multimedia university students killed in hostel konya koro kiere gosenga ni gobo tukibokendete gokorekana na kirondo chenga ngoro kiere chinga kicho mwere cho munyarokoli korwase university ya multimedia me county Nairobi oyo nyakte ko itwari tuko gose ewiki eri yaete kero yaringe gochaka na boigo mobero yo kanyara kurutwa se tanki ya machi ase hostel ye university yo korende nigo ekiombe kerikyo korobo tukikene tekonya kurigereria engane ne kirondo chinga nigo bono bachakire korokia chinga kicho mwere kigima chio monyaruko yega ingiki anyarete gokorekana mugano ine page ko gazeti ya Daily Nation na boigo ndoche aya na yuna yanda mange ndoche koro chinse chapa iko na rona abikire aiga ase egazeti yo korende asangincho yebiro mwancho murigire ayuna yanda mange na boko yanyora ase egazeti yo ya ese gazeti ya Daily Nation na boigo ndoche ngukwanerenga Kenya's fake drugs epidemic ngapono nigo chakire kora kana ngamariogo nare nande are fake mariogo are fake ase chinya gitari no muchando munene sana tina manyanga ninki ekogera serikali ya Kenya guse wizara iliyo bochenu ekenderete korara kiro konyoranga amangano kunga amariogo are fake ari asinse ya Kenya ngamariogo arosiri atabwenerete gusata ikiraneti atari commit required standards guse birengo biri biganeirie erindanyare gutumekwa na mwanya bantu ngabono nari asichichiro ime yense ya Kenya nari asichilabo na boigo tuko kwanera ayo gosito kwanera mariogo ayo na ndenga kwa bere gukoigwa amangana gose ya mariogo abere expired agotumika ase chinya gitari chinde asense ya Kenya egazeti ya Taifa Leo egotebanga kura za mapanga obochori bono bwachakire kororekana obo goitana gose ese emioro uchaguzi wa mashinani grassroots elections echabarai ba ODM ndoche gotabanga uchaguzi wa mashinani wa ODM wakumbwa na hasia na majeraha kiasi cha manusura kupoteza mikono ngabono grassroots elections echiga chikendete gukora kusengo bochogiria bokoboke oimeye kya mekiga kya ODM ekirobo kendete gukora kana ase chinsemo ne mono tukuriga korwase orogongoro wa Nyanza goselu Nyanza ndoche nigo yarorekane ngokoro ase county ya Homa Bay nigo bono abantu babere gose bali barababwatana ibiki amakya ODM banyarete kubutorwa amagoko ekero ingusana nentindi yapete gekwene kiwanga wafuasi wengine wawili wafa ajalini abande pakanyara gusiria magimabo ase ao mubasuka no mobe wepara ngabono nigo yarorekane ngobochori obo nigo bore obochori obobe bwemioro na boigo kweri mugano uyu nigo rase page ya kabere igazeti ya Taifa Leo nga kura ya damu ODM ninki yakora bono abantu bachakira usiria bogima bwabo bosama gimabo ase obochori oboiga oboke ime igazeti iga ime ye kyameke kya ODM page ya kabere nyore omugano uyu asenchera erengi kerano na aboigu ndoche DCI bono bali bagokora obotuki kiombekeri kiagokora obotuki ya Directorate of Criminal Investigation asense ya Kenya ose DCI bono kia watu kiroro botikia gotebanga hatukupata ripoti Gachagua angeshiriki katika kanisa la PCA Kasarani mugano uyu ne page ya kabiri nga DCI na barau bakande ngambanya mboya yetu notice ende yonsi ngari gathika Gachagua ngutarira renkise kanisa yu ngabono kindigos kirigia korekanete serikali tiaringe aware ayo na makongu na higa page ya kabiri mugano uyu na page ya gatatu mugano uyu norenga ase gazeti yeri tuko oregoro nero na kirondo che egotebanga mushtuko polisi akidaiwa kuua wanawe wawili shemeji nga wapelelezi wanasema
Afisa huyo aliwaua watatu hao kwa kuwawekea sumu katika chakula. Ngabono nigondoche umunyanyimbo yomo nigaimogete akabekera enka eyo gose abana bae babere esumu na boigo moko yoye. Eyo no mugano otari omuya gose umugano otari kogokia kima orese page ya gatatu na gazeti eyo ya Taifa Leo. Na boigo serikali mbioni kuzima utovu wa usalama pwani nga serikali ni gobono ere birundo gose chimbero cha igoro mono kwene kinga yanyalire goikirania oborendi gose gotingia oborendi chinsemo chiri hya coast na kumanya nga chi county njiri chigendete gutwara ukosefu wa usalama ne mono tukuri bune county ya Lamu, county eri ya Mombasa, ntobwate ne county ya Kilifi na boigo chinsemo chinde chire image county echo bono yarorekane nga ababegu nigo babire bagoswa aroro na boigo egotenga bunge la kashifiwa kwa hoja za kuwatimua viongozi kila mara. Nigo bono chibunge chachakire kubikirwa mamoto asokoba nga emirimo babwate no konya gukora chi impeachment aiga asense ya Kenya nga magendero ali okonyora nga ebikaro bigokorekana ase chibunge nigo bire ebyo konya ko impeach abantu nga emirimo egenderete ase chi assembly chinge aiga sense ya Kenya gukuriye county assemblies impeachment inchire chabere chikwane kiwaro gukuriye ase bunge nene yabajumbe nero yabajumbe nabo igaba women rep nero nabo ibwata mangana bunayo byagenda mpaka nonye guika ase Senate mancho murigiro mpaka no yune page ya gatano igazeti ya Taifa Leo ayo na yande amange ase chigazeti cheri tuko oriarero korende nekirongo cha gukora ndochinga ne gazeti ya People Daily nero nebwate aiga ingana egukwanira gazeti ya People Daily yeri tuko oriarero egotebonga the shame of beggar doctors ngani gobono yarorekane abanyagitari babeire bagusabirira gose abanyagitari nigo babeire abataka kima gwika bagusabirira nga enchera nere abanyagitari gose batagete kwenyore nibo asinchira eyo gusabirira egotanga medical care page ya kano nyoro mugano yo sinchira ngirano nabo igo ndoche page ya gatatu egotanga state eats humble pie on echoes of war ngani gono serikali ya senyero ndoche nga amangana yega drama gose kido tuguria amangana drama festivals ndoche ingana ya iraiga gose ogotera kwali ngese neri shairi eli manyakanete buna echoes of war korende nekiro yarorekanete nga ingana yiga nigo serikali bono yabete humbled gose tebwati ekiranyara gukora ekobwatekana no gotero okubono kwanyarete go expose amangana ayo agendete gukorekana ime ye serikali uko wakoretwe na borokiwa igete kurwase skuru ya muhime yense ya Kenya na ayo na yanda mange yanyore ase gazeti yo ya People Daily yeri tuko oriarero moncho murigerera ase ngencho yebiro ndochenga nabonko genda ase omutimo komoke rinde kingo chukoirana ase kekere bosio nyare koirana na bageni eberi tukoriarero chinsa ibere rinde tunyare korigereria njeraki kuse mentorship programs gochase abana bake bakogende skuru abana bale bemyake meke njeraki baranyare kuba bagosirwa kebirengererio nabo igo enchira eri bakomenya ngaki bakonyara nonya mangana buna bono nonya life skills erinde banyara gukina asinchireria maskani nabo igo enchira eri nonge nigore nanje Matilda negerongo kuboria tobosa guska kirongo yenda simutimo komuke ikiagera abageni ngocha bare banyara gusangana into enchira yo korenda abaibole enchira yo korenda abana ngotatiga chisemi chiri cheskuru mbinto kibinde abana babonete ko gusema igeri kyande abana babonete konyora kero bale unabono asirusa namona samatukaya iga igo gendera gutigara ime iyo morobere bwetwane yagetembe Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire
ayo mworo karugetanda ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bachiko ya mandegere uzito somya bamura bachiko ya mandegere. Your life. Vimat Hardware and Plumber Center. Ineduka enene iwe konia ebinto au ebikiranu na ase amagoli amaya kigima. Mkonia bale, chicho echuchimanye kainemu na closed cables. Chichingencho au na echekerero. Echuchikurua ase chikambani au na asamagoli amaya kigima. B-trap toilets. Boigo. Mkonia bale wash and basins. Chibirengo au na kurua ase chikambani au. Mbabwate and wash cabinets. Kerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagoli abonigo agukwana no mubuko yani amagoli agukwana naye kegema nkoni abale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company au koni abale ebinto bye chibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebi ya ensemo ya kitchen go secho kone mbabwate kitchen sinks chibirengo au echuchiro siri ekerero na kurwa sechi company au na se chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkone bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes asebo igo bakoni chitanki chamache chibirengo au asamaguri amaya kurwasi chikambani au naboko batalera ase ebara ya kisi kisomo barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosoba kere esimi ase enamba 0712242915 Boigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira Vimad Hardware and Plumbing Center asamaguri amaya kera engaki. amasomo nanine obumanye na bubora irere omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwibori kwabire gukora Yesu kuro asora ire omwana anyorera obumanye nanene wichi kosi